Bebelugcwabevula umsindo abahlali basezwelitsha namhlanje bekhalazela ukungahambi kakuhle kwempatho kule kliniki yakuzwelitsha. Ukanti ke namhlanje ke ibilusuku lwesithathu oko abahlali bequqa kule kliniki befuna impendulo kusebe lezempilo nakumongikazi ke othe watyholwa ngokuba akanampatho inhle kule kliniki. Ukanti ke sizawufumana usisi ozawusinabisela banzi ochaphazelekileyo kule mpatho mbi yalapha ekliniki ngulo mongikazi. Namhlanje singabahlali after Monday the 10th bendilapha ndizokwenza i-family planning, but impatho embi endiyifumene kuSister Phaliso I had to share ku Facebook ndibuze abahlali bana xa uhlukumezekile okanye ufumane an ill treatment ekliniki, where do you report such incident? So to my surprise xa ndiyibhala lento ku Facebook abantu abaninzi they came through with the experiences zabo abazifumena kumama lopha lapha ekliniki. So sithe xa sifanisa bana wonke umuntu about 100% womuntu bepha kula post is complaining ngalo mama. Akho umuntu uthi bana ndakhe ndafumana this, akho umuntu ukhe wancedakala. So sithe sawubona loo nto leyo bana no akho umuntu ungacomplaini. Let's take this further. Ithini into siyathini from now on. So we decided bana this is where we get omama bethu bahamba apha yaqona xa ngoku umama wami ezaze eklinik abuye engcungcuthekiswe ngumuntu ongumama operations manager. Asithethi ngosister nje, she's an operations manager kule clinic for over 20 years. So that is a problem. So sisilapha nje sithi sicela silungiselelwe le ngxaki sinayo singabahlali. Awunathi ngumhlali wasezone 5 uthuko kuthiwe yeklinik ezone 8. That can't be happening. Ukanti ke sivile komnye obosisi ebethe bafumana impathambi kulo mongikazi. Ukanti ke abahlali namhlanje njengoko okokuba bebefuna impendulo. Ukanti ke umongikazi lo utyholwayo uye waphuma ehamba negqiza lezempilo esiza ke ebahlalini ezozithethela ngokakhe. Ukanti ke ucele uxolo kubahlali and abahlali ke bavuma okokuba bayalamkela uxolo. Bathembisa ke abahlali kuba njengoko babezawuthi gqolo kule kliniki bazawujonga ngokuba oluxolo belithetha ingaba luyinyani na. Ukanti ke ndingu Anathi Khave kwindaba zezwelitsha online TV ndikuzwelitsha.